Hello, boa tardi nasional i internasional. Ta fala es mensajen li pa bai pa tudu povus kabuverdianus i tanbe pa tudu povus ki sta na diaspra, ki sta spadjadu pa mundu fora, bai djobe un vida midjor, pa nu odja nos Kabu Verdi ta brilha, pa odja nos Kabu Verdi ta ba pa frenti. Minis! I nu sabe ma kanpanha sta kuazi ta kumesa na Kabu Verdi pa nu iserse nos direitu. É na kel mumentu li ki ta parse pesoas ki ta ngana nhos, ki ta ngana nhos, ki ta kume nhos nhos konsiensia, ki ta ben ku kel konversa si, Minis, ami. Tudu kel ki N fala, si pesoas ka obi-l, e ta odja-l. Minis, ami N ta vive na Merka. Minis, ami li ki N ta vive. Minis, ami si N ten di difende, N ta difende li. Li ki ta da-m nha pon di kada dia pa N kume. Li ki N ten nha trabadju. Mas komu mi un pesoa umildi, N ta lenbra ma N ten nhas família tanbê na Kau Verdi. Ma óra ki sa ta pasa un konsikuénsia di kel-la, ma N ta xinti tristi pa es tanbê ki sta la. I nos ki atxa nos maneras ki nu viaja, ki nu sai nu ai djobe vida midjór, ka nu skese di kenha ki nu dexa la pa nu bai pa nu vota na un pesoa tipu Fransisku pa nu poi pa xinta pa ba lider Kabu Verdi. Nhu sabe un pesoa tipu Fransisku ki kes algen ki sa ta manxe ta pagadu pa ngana povus ta manxe ta pagadu pa kunsumi povu mimória sera N fla nhos un kuza un guvernu di Kabu Verdi si gás ka sta es é prubulema si nhos sabe ma gás ta ba di lonji si txuba ka txobe si nhos sabe ma é obra di natureza kulpa ta fika na guvernu si nhos sabe ma txuba ma ten ki ben ma é obra di Deus. Anho nho sabe ma Kabu Verdi koitadu pode da no di gas. Kabu Verdi ten pitroli. Si pitroli da no ki ka sta kulpa é di Kabu Verdi. Anho nhos ka sa ta odja gera ki sta pa ladu fora. Ma ora ki gera sta ma tudu kuza ten ki para. Kabu Verdi ki pikinoti ka pode kexa problema di nada. Merka alves ta kexa problema ki gas ki nu ta po na karu ta ba noia. Ki alves nu ta fika kabesa kansadu di po gas na karu ta subi. Ki ton pior Kabu Verdi ki un tera pobri? Nhos obi li. Nhos djobi otu kuza di konsumi povu kabesa kual pa povus ka sta buru mas nau. Interneti abri tudu povus odju. Interneti abri tudu kriatura odju. Nu ta fla viva MPD ki trazi liberdadi, ki trazi dimokrasia. Nhos sabe kuzê ki Francisco fosi nhos? Francisco entra na prizidenti di kanbra, e fosi un munti frakatoa, frakatxoa, frakatxatxatxatxa, bendi kel-li, bendi kel-la. Nhos obi ki dilema ki e flaba nhos? E toma mikrafoni, e fla nhos asi, Povus, ami N entra, N atxa dívida, nton N dexa nho na kanbra ku fómi, pamodi ti inda N sa ta paga dívida. É ka si ki bu, é ka si ki e fla? Ki pasa fómi é kenha? É koitadus ki ta prinda na rotxa pa fosi baraka, ki rombadu se baraka tudu. Ki pasa fomi é kenha? Rabiranti anbulantis ki ta po kuzas riba txada kabesa pa ba bende ta dadu ku po, ta dadu ku po. Nhos po Francisco na puder, agora go pistola ta dadu. Guarda munisipal pa da nhos tiru na pé ku el. Nhos sabe gósi li pamodi é povu ki ta poi. É ka mi ki sta ben fla si, oh, é Francisco ki ta ganha, oh, é Ulisses ki ta ganha, oh, é flanu e si kilanu. Nau, disizon di povu. Povu ki ta disidi. Povu ki ta skodje. É ka Alex ki sa ta ben sa ta ben fla si, oh, Francisco é ministru kel-li kel-la. É kel ki ta disidi. Ki ta disidi é povu. Povu é mi, povu é bo, povu é sikilanu, povu é bartilanu. Nton, óra ki povu disidi. Anton, minis, E ta fla si, Povus, ami! Pamodi el sa ta buska ku entra na guvernu, si el e fozi sinema na prizidenti kambra, firmi gue na guvernu. Si e kalha ki povu skodje-l, nhos sabe kuzê ki e ta fla? Povus sa ta txora fomi pamodi ami N ben N ka atxa nada, N sa ta paga dívida. Koitadus ki sa ta faze kasa na pé di rotxa, pa nhos ka fase pamodi N sa ta konpu praia. Praia N sa ta konpu modi? Pa N da Badia Branka ki ta sta na Merka uma txada txon la aeroportu pa faze kasa fri. Pa da Birtilanu ki sta ki sta ta papia tudu dia na live ki nunka ten nada na tera pa es fazedu un kasa pa es dadu. Nhos ta more koitadu. Nhos ta prinda bandera, nhos ta kanta si, nhos ta pá bandera, nhos ta fla si, E P, E A, E I, C, V. P A C V ta ka ganha. Ta ki ka ganha. Ta kunpradu baka, ta matadu kel dia. Ku sumu, ku boia di vinhu karega faxi. Nhos ta bebe o ki nhos bebe. Ora ki dja pasa un mês, nhos ta ben si, Ui, nhos djuda-m, N ka pode N tene fómi ku nha fidju. Diós ka ta mata-m. N ta ben ta fla-u si, E P, E A, E I, C, V. Nhos sabe, badia nunka ka fadja kel ki N ta fala. N sabe ma povu é ka buru, é ka analfabetu. N sabe ma povu ka ta sigi konbersu di analfabetu. N sabe ma povu ka ta ba obi blablabla. Ok? Nhos prende Valoriza kel ki nhos ta tra dentu nhos boka. Gosi li, kampanha sa ta kumesa. Nha genti pudu un simblu ki ta prizenta nos nason. É ka bunitu ora ki un migranti bai Ki odja kel sinblu bunitu, ki odja praia ben konpodu, ki nha genti ki nha genti ki odja kaminhu di aeroportu, nha genti ki mi N panha-u karu, N da-u un finkada pa praia baxu, N ka sabe nen si N txiga praia baxu kel ora. Nha genti, pa nhos odja kuza dja moderna. Si txuba ka txobi, é guvernu ki poi txuba ka txobi. Gas dja da no, é guvernu. É kuzê? Nhos sta tudu fadigadu. Ka nhos fadiga. Povu fla ma nhos ka ta ngana-s. Nos primeru ministru é Ulisses Correia Silva ki sa ta ben toma konta di nos. Nu pô-l 5 anu, nu pô-l 10 anu, nu ta pô-l 15, nu ta pô-l 20, nu ta pô-l 30, purki é omi ki ten kapasidadi. É ka omi di dibididó, é ka omi ki sa ta ben fla povu si, bisti kazaku, bu ronka na prasa. Pamodi Francisco Krê djobe lugar p'e ba xinta p'e fla nhos si nhos anda ku baldi na mô ó ki diareia da nhos, nhos duspi kalsinha nhos koka. Ulisi ka krê kela pa se povu. Nos nu krê un praia di liberdadi, nu krê un praia bunitu, nu krê povu kontenti, nu krê praia organizadu. Di tolobaskaria. Francisco ta ben redi sosial ta ben faze li sima mi nta faze sima salamita ta faze sima josé ta faze sima seba ta faze é li ki é se lugar ma na povo go brinkadera ka sta la pa ba brinka ku povo na modi nhos ta pensaba dretu porque pa panha alguen ki ta sta na tolobaskaria na redi sosial pa ba brinka ku povo nhos é runhu malvadu sen konsiensia.